tos. Nih, sedikit nih. Wah, kok sedikit sih? Kenapa? Tangannya hilang. Tangannya hilang. Hilang tangannya. Siapa paling sedikit? Adalah tim Andre dan Kenzi. Wah, kurang tuh, nggak bisa dong, Tom. Oke, yang pertama tadi tim dia menang. Sekarang yang kedua tim gua menang. Oke. Dan tim ketiga nanti level ketiga siapa kira-kira? Siap. Ya. Oke. Lagi nanti. Lagi lah. Siap, ya. siap. Jangan kemana-mana ya. Pokoknya pantengin terus Hangout with Andre. Oke, selanjutnya kita masih ada satu game lagi. Apa tuh? Game berikutnya. Terik. Tebak lirik, iya. Gua kira tebak burik. Burik orang. Iya benar. Kita akan mainkan 3 lagu. Nanti ditebak lirik apa setelah lagu yang diputar. Oke. Okay. Siap. Oke, lagu pertama. Kira-kira mereka bisa nebak gak ya lirik yang benar? Mana ngerti ini gimana? Soalnya mah bingung pasti. Ya, apakah lirik berikutnya? Siapa yang mau jawab? I see the little angry pupil of the man. Sekarang bus, will you do the fun dan go? From the photo writing, very very writing me. Galileo. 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 Galileo